Rov qab los saib nyuj dua na cov phooj ywg sawv daws. Hnub no coj nej tuaj saib ib tug nyuj txawj kub thiab zoo nraug kawg kiag. Kub ces zoo npaum li nej pom no na. Tus no nej ib txwm paub ib txwm pom na. Nrau txawj kub heev li na tus no na. Nrau lawm yeej tsis muaj ib zaug hais tias yog dim dawb na, nrau thaum twg lawm ces yeej pom raug xwb na. Tus nyuj loj phab nrab thiab tsis yog phab me me, tsis yog phab loj loj thiab, yeej yog phab nrab. Lub tsos muaj 1 mev 78, tsos muaj 1 mev 78 79 ntawd, ntev 90, siab 1 mev 20 na. Nraug npaum li nej pom no. Tus nram no ces yog tus nag hmo kuv thaij rau nej saib. Kuv tej cov nyuj kub zoo zoo txawj txawj kub xwb na cov phooj ywg sawv daws.